بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, argaz tameṭṭut, meqqer mecṭuḥ, daxel lɣerba, berra i lɣerba i tmurt-nneɣ, sslam Rebbi d Nnbi fell-awen. Ar d weltma tacerɛit, ma ṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azzayri, ad nuɣal i usqerdec i imseqsiyen-nwen s wurad n tceggɛem yal ddurt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ddeqs, ddeqs, aṭas, aṭas. Imegga lḥerm bla leɛḍil, Ccix Buɛlam Ǧuhri, i d-yuɣalen i ddurt nniḍen. Lɛeslama-inek. Allah yesselmek a Ccix Ṣayed. Ncallah d lbaraka, d tussna i d-irezfen ass-agi. Rebbi iɛelli ccan-ik, ncallah. Rebbi iɛelli Rebbi ccan-ik. Akken akka, bla leɛḍil, nekcem aseqsi amezwaru, gma-tneɣ Nureddin deg Uqbu. Deg Uqbu, balak deg Uqbu yeḍra wayagi, balak iḥemmel tudrin, atan tsella iman i Uqbu, lɛibad sɛan leɛqel, sɛan sser. Allah ibarek. Inak, limam n lǧameɛ-nneɣ, wigi yettwaḥsaben, inak salafi, salafi, netta salaf-agi, ça n'existe pas après lqern wis tlata. Qqaren-iyi والذي يليه والذي يليه. Win yebɣa ad isemmi iman-is, isemmi, nekkni nehder s tin n tussna. Akk beɛd lqern wis tlata d lxalef, xalef ṣaleḥ, ṭaleḥ, d tamsalt nniḍen. Limam-nneɣ, yeḥseb-ines tarbaɛt-agi, yuṣalli, inak ad iẓẓal ɣef lǧanaza, mačči kan ad tili lǧanaza, ad yerḥem Rebbi bab-is, u ad ibedd amma tettwanṭel. Yerna ad yefk l'ordre, ad yefk lamer i lɣaci, ad ruḥen, ad wexxren, ad ntacren, am akken ṭṭafaren-t, ṭṭafaren-t, yuɣal am akken netta ccaf n wagi yellan dinna. Yerna ssebba-ines, acu i ixeddem akka, acu ssebba-ines tameqqrant, ulac ddwa. Ulac ddeɛwa lxir i lmegget-agi, wala i lwacul n lmegget-agi, wala widak iḥeḍren lǧanaza-agi. Yerna yeqqar ayagi d lbidɛa. Ayagi d lbidɛa, ayen ixdem jeddi-k, jedd jeddi-k, akk d lbidɛa, Ccix Buɛlam. Terwi fell-ak, yemḥa akk later imezwura, ɣef ayagi, ayen i d-yenna iṣeḥḥa neɣ acu akka. Axaṭer rwin ttwacewwlen mliḥ waytmaten, imẓulla. بسم الله الرحمن الرحيم، وصل اللهم وسلم على من قال: سلوا لأخيكم الثبات فإنه الآن يسأل. Lḥadit i ithebten ikkel تقريبا في كل كتب، يعني، الحديث. Lḥadit-agi, Sidna Ɛuthman ben Ɛeffan رضي الله عنه وأرضاه yettɣima s yiman-is. Asmi ara dɛun lɣaci, ad irni ad yeqqim netta كإمام للمسلمين. Ad irni ad s-idɛu, ad s-ihedder, ad s-iqqar: "Tbet a flan, tbet a flantiya, atan ad d-asen ɣur-k lmalakayn-nni, ini-d: ربي الله، ديني الإسلام، ونبيي محمد صلى الله عليه وسلم." Tayi d ssunna i ithebten ɣef ucbiḥ n Nnabi صلى الله عليه وسلم. Tayi d ssunna i refden, yeɛni, xaṣṣatan lmalikiya, yeɛni, i d-yugmen, ugmen-d deg lɛam n ahl Lmadina, anda i yella Limam Malik رضي الله عنه وأرضاه. U wayi d lɛerf i yellan, yeɛni, leqrun aya, akka i d-qqarent ljedd u ljedd, newwi-t-id, yeɛni, wa ɣef wa, nwerret-it, nwerret ḥetta qiraat surat Yasin, a ccix, yeɛni, mi ara ɣef lmawta, liannu fell-as later, ur zmir ara yiwen, yeɛni, madam yella laṣel, yella later, yella ḥadit, اختلف العباد مثلا هل يا ترى حديث صحيح neɣ حسن neɣ كذا، walakin ur nezmir ara ad nenker ɣef yiwen ad d-yini belli annect-a, yeɛni, nezmer ad t-nexdem, sawa qiraat surat Yasin neɣ ḥetta d dduɛa. Yeɛni, mbeɛd tura tamsalt n dduɛa, ya tara teṭṭerru, kul yiwen ad yedɛu iman-is, neɣ ad nnejmaɛen, yeɛni, ur lazem ara yiwen ad icedded deg temsalt-agi, madam llan bɣan lɣaci ad xedmen. Tuẓel dduɛa ǧamaɛi. بارك الله فيك. العرف محكم، العرف محكم. وخاصة deg lfaḍail n leɛmal. Mačči d lḥaǧa yellan lḥalal u lḥaram, yeɛni, iban belli yezmer lḥal ma txenṭ ad teɣliḍ في الحرام والعياذ بالله. في فضائل الأعمال، الاختلاف ur d-iwwi ara, yeɛni, ad yili yewsiɛ إلى هذه الدرجة بحيث ينهى عن المختلف فيه. Yezmer lḥal, i kra n lmadahib iṭnin i iceddeden i temsalt-agi, arma yella later, yeɛni, واضح جدا فيه أمر, wala widak i d-iqqaren ma ayen ur yexdim ara, matalan, Rrasul صلى الله عليه وسلم, lazem ur t-nxeddem ara maḍi, atan yella later. Lmubaḥ-nni yekkes-itt. Yekkes-itt yakk. Atan yella later. Ḥetta d annect-agi neffeɣ seg-s. وسكت عن أشياء. Anɛam a ccix, سكت عن أشياء, tayi umi ɣɣaren, yeɛni, دائرة المباح. Ḥetta walu ur s-nufi ara, yeɛni, merra tawwurt, ad tt-nawi ɣer temsalt n lmubaḥat. Nekkni ala, s zzyada n wakken yethbet belli ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم ixeddem lmawaḍiɛ. lmawaɛiḍ deffir mi ara rren, yeɛni akal i lmeyyet. Lḥadit lmechur, ḥadit Lbara ben Ɛazib, anda i d-yeḥka Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni riḥlat mawt lmumin, riḥlat mawt lfajir, lḥadit d ameqqran, lmawɛiḍa tṭewwel, u lḥadit-agi i ithebten annu yenna-d ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, kul mi ara d-meṭlen, yeɛni lmeyyet-nsen, ad s-yini: "Salu, ṭelbet-as, ad t-itebbet Ṛebbi lɛalamin. Salu li axikum thabat, neɣ li uxtikum thabat, fa innahu l-ana." Tura ara d-asen, yeɛni, lmalakayn i wakken ad t-steqsin, fa innahu l-ana yus'al. U lɛada-agi, yir lɛada, yir lɛada ay sɛan kra n lɛibad, annu ad xalfen yakk ayen i yellan kkren-d fell-as di lɛurf, amek i neṭṭebbiq, yeɛni, ddin, d annect-agi i yerran, yeɛni, tabeɛɛuct i medden, i wakken ad ḥaren, xaṭer ɛammat nnas mi ara walin akka, xaṣṣatan yiwen ad yili matalan d limam neɣ kada, u ad walin umbeɛd tturat fac i d-kkren, yak, irked-it yakk, yerra-t deffir-s, d ayi ara yezmer lḥal ad rewlen ḥetta di ddin, maṭi. Yeɛni, ad ccukkuten deg ddin-agi, amek akka, netta, teḍyiqen li da'irat lxilaf, akka i sen-neqqar, ma yehda-ken Rebbi. Ḥetta d la'imma neɣ d lmuderrisin, neɣ beɛḍ lmuteqqafin, neɣ beɛḍ lasatida, teḍyiqen li da'irat lxilaf. Mi ara tɛelmeḍ belli madhab min lmadahib yefka-d fetwa, matalan, jara bihi lɛamal, yeɛni lḥaǧa-nni, ur ttwessiɛ ara da'irat lxilaf deg yiwet n taddart neɣ deg yiwet n temdint, eǧǧ lɛibad akkenni, madam yella laṣel i yellan itebbet-d lamer-nni. Ma yella tebɣiḍ tamsalt-nni kan ad txalfeḍ, bac ad tetbeɛeḍ yiwen lmadhab i yellan yexṭa lmadhab fac i d-kkren, yeɛni at tmurt-ik, hadak ḥaǧa fi nefs Yeɛqub akken qqaren, yeɛni ur ḥsiɣ ara d tadayyun iṣfan i wudem n Ṛebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala, wa innama bac i kan ad iwet yiwen, yeɛni deg wayen i yellan d lɛurf-nneɣ, neɣ tuzzel fell-as, yeɛni lɛada d leqrun aya. Ayen i d-ǧǧan lejdud-nneɣ xir Allah n temsal, d ayen i d-ugmen di lmadina ucbiḥ n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d uɛamel ahl lmadina i yellan, yeɛni, yetbet belli mutawatir, mutawatir, xaṭer lḥadit mutawatir. Kter a ccix, kter. Bal l'imam Malik ad d-yawi ḥadit mutawatir, yeɛni s lhedra, ad t-id-yawi deg Muwaṭṭa l'imam Malik, matalan am temsalt n lqebḍ, wa t-ixalef, ad iẓẓal s ssadl, acuɣer? Xaṭer iwala ahl lmadina nnejmaɛen d luluf, nitni ttẓallan akka, annect-nni yeqwan ɣer ɣur-s, wala sin, tlata, rebɛa, 10 n medden ad d-iɛawden, yeɛni lḥadit belli iɛawed-it-id uṣaḥabi leflani kada, walu kan sɛan lketṛa-nni, ayen umi qqaren, yeɛni ad awḍen ɣer ɣur-s, yeɛni lḥadit lmutawatir. Walakin menwi yesɛan ṣṣeḥḥa akteṛ, d ayen i iwala s wallen-is min ɛamali ahl lmadina, d luluf n lɣaci, nitni kkren-d akka, yeɛni fell-as. Ncallah, ad nuɣal tamsalt-agi, ncallah, d lqebḍ n ṣṣedr. Gma-tneɣ Fuḍil, daymen di Bgayet, iseqsay. Aṭan wid i s-yennan dduɛa, ilaq ad yili dduɛa lmeɛtur, s laya, lḥadit. Mɣir wayagi d lbidɛa ur yeǧǧiz ara, meɛna ruḥ kan a timɣarin-nneɣ. Ddeɛwa lxir i ɣ-tettakem akkenni, ur tṣeḥḥa ara. Tayi daɣen tamsalt ḍeyyqen ayen illan d lmubaḥ. Ḍeyyqen-t. Ṛebbi lɛalamin iɛawed-aɣ-d kra n ladɛiya i wakken ad ɣ-yesselmed, iɛawed kra n ladɛiya ifḍel-iten neṭqen yes-sen lanbiya u lmursalin, sawa'an d lwaḥi, sawa'an d tadayyun-nsen, d lḥala ṛṛuḥiya, ɣer wanda i ssawḍen i wakken, yeɛni, ad d-hedren d dduɛa-nni, d lmaqamat deg ttaɛabbud gar-asen lwaḥid Ṛebbi lɛalamin, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d ṣṣeḥ, iǧǧa-yaɣ-d adkar, iǧǧa-yaɣ-d adɛiya, ad nelmed. Iṣabat ladɛiya-yi huwa iṣaba lis-sunna, sawa'an sunnat lanbiya iɛeddan, neɣ ssunna ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, zzit ciṭuḥ lafḍaliya, annu d dduɛa, d ddikr, u zzit daɣen annu iwafeq, yeɛni, ayen f i yenṭeq Nnbi, neɣ yiwen Nnabi i t-yezwaren, ɛalayhim ṣṣalatu wassalam. Walakin, hal ya tara, amuqel, hal ya tara, hal ya tara, yeɛni, ssalaf ṣṣaliḥ akken i neqqar, widak i ɣ-yezwaren, widak yellan d ṣṣeḥ d ssalaf ṣṣaliḥ, hal ya tara ur d-snulfan ara, yeɛni, leḥwayeǧ i yellan s zzyada ɣef wayen yellan d Lqur'an neɣ d lḥadit deg ladɛiya? Hada dduɛa xatm Lqur'an, ddunit ikkel tneddeḥ s-yes. Ddunit ikkel. وهو لم يثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dduɛa, matalan, Lḥasan Lbaṣri mechur s-yes, yeɛni, mi ara yiwen yenna-yas atan sɛiɣ-d, matalan, aṭufan, ad s-yini: رزقت الموهوب وشكرت الواهب ورزقت بره وبلغ أشده وأنبته الله نباتا حسنا ومتعك ببره. Lḥaṣul, wa ikkel Ssnen-t akk lmuslimin, u yentacer, واستحسنه العلماء, nnan-d belli d lḥaǧa lɛali. Fa kra yellan d lḥaǧa d lɛali-tt, tedɛiḍ yes Rebbi lɛalamin, Rebbi yeqqar-ak dɛu-yi-d. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Tedɛiḍ Rebbi lɛalamin بأي طريقة, tḍekkreḍ Rebbi lɛalamin بأي طريقة, lmuhim ur tettxalaf ara ccreɛ. Yeɛni ur tedɛiḍ ara s lmeɛṣiya, ur tedɛiḍ ara s yiwet lḥaǧa matalan i yellan txulef, yeɛni rubbama matalan تلعن فلانا وتلعن الصحابي الفلاني, akken i xeddmen rubbama بعض المذاهب matalan, ad leɛnen matalan Abu Bakr, neɣ ad leɛnen Ɛumar, wa t-ǧeɛlen deg dduɛa-nsen. Ṭabɛan, wa iban belli ixulef ccreɛ n Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, ur iṣeḥḥa ara. Wamma kra yellan d lmenṭeq ara tenṭqeḍ yes, tettweǧǧheḍ yes gar-ak d Sidi Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, ḥetta mačči kan s taɛrabt. Xaṭer ma yella tɣelqeḍ tawwurt, tɣelqeḍ tawwurt i acḥal imelyunen, مئات الملايين i yellan ur ssinen ara ḥetta taɛrabt. Dɛun s teqbaylit, dɛun s tkurdit, s tturkit, s tefransist. Ṣafi, lazem ad ltazmen, yeɛni, s dduɛa-nni kan i d-yusan akkenni, إنا أنزلناه قرآنا عربيا, neɣ s wayen i d-yenṭeq ucbiḥ n Nnabi صلى الله عليه وسلم. ضيقت واسعا, i s-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم i uṣaḥabi-nni, اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا أحدا. D netta i d-yesnulfan dduɛa-ya. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yettaḍsa, ur s-yenni ara acuɣer, acu txedmeḍ akka. Yenna-yas: يا هذا لقد ضيقت واسعا. Tḍeyqeḍ ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ṛṛeḥma n Ṛebbi ur tecmil ara kan Muḥemmed عليه الصلاة والسلام d keččini. Wa innama ṛṛeḥma n Ṛebbi tewseɛ lɛibad yakk yellan stahlen i wakken ad awin ṛṛeḥma-nni. Fa idan dduɛa, ma yella nṣab s-yes ayen yellan deg Lqur'an neɣ d ssunna, nesɛa ncallah lfeḍl أنه أصبنا السنة، سواء السنة n lanbiya neɣ ssunna n Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Walakin ur ɣ-ibelleɛ ara tawwurt ssin akkin i wakken ad nedɛu s wayen i nebɣa ad nedɛu, walu kan nessufeɣ-it-id s luslub-nneɣ nekni, akken i s-nesḥuss nekni. Li'annu ḥetta llan kra n ladɛiya ur ten-tenniḍ ara akken i sen-tesḥusseḍ keččini, ur ḥsiɣ ara yettkad-id balak ahat ad awḍen ɣer Sidi Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, yeɛni, deg yiwen ṣṣalat-nneɣ, yenna-d: ليس لك منها إلا ما عقلت. Yeɛni, ḥetta taẓallit ara teẓẓalleḍ, ad tiniḍ: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم, ma yella iruḥ lbal-ik, ur tewwiḍ ara zzay-s lajer. Anagar ma yeḥḍer lɛeql-ik, yeddukel-d wul-ik, teddiḍ-d merra akken s iẓuran d leǧwareḥ-ik merra, tbuddeḍ-tt i wudem n Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. D ayi fac ara tawiḍ lajer. U dduɛa yekcem deg lɛibada, yeɛni, مخ العبادة. الدعاء هو العبادة، الدعاء مخ العبادة, walakin ur d-iwwi ara nḍeyyeq, biḥayt ayen kan, matalan, i d-yenna ucbiḥ, mulac ma neffeɣ, atan neɣli deg lbidɛa. هذا قصور, yeɛni, قصور mliḥ في فهم الدين. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. Kan akka bla leɛḍil, li'annana aseqsi d-iteddun gma-tneɣ Hicam, i temnaḍt-inna n Buweqqas i Bgayet daymen, yeqqar belli yemmut gma 1989. Baba-s yemmut, meɛna qbel baba-s, وأبي كان حيا. Umbeɛd 3 cchur yemmut baba-s. Gma-s-agi yeǧǧa-d, ass-nni yemmut, yeǧǧa-d snat tiqcicin timecṭaḥ, snat tullas timecṭaḥ. Yenna-k, hal sɛant izref, lḥeqq i lmirat i ttrika n jeddi-nsent? Anɛam. I sanat 1984, 85, ur ẓriɣ ara, iwqit ṭṭbiq, yeɛni, qanun l-usra. La, la, 84 i bdan ṭṭbiq, yeɛni, qanun l-usra. Deg yimar-nni, lmucerriɛ lǧazairi, yeɛni, a ccix, yeɛni, ddmen-d deg l'ara, ɛla kulli ḥal, xir n lmadahib, ddmen s ṛṛay-agi n lwaṣiyya lwaǧiba. Yeɛni, ɣas Ṛebbi ur d-yeǧǧi ara lewṣaya, lukan yeǧǧa-d jeddi-tsen lewṣaya mubacaratan ad tt-nṭebbeq, ur tewqiɛ ara. Walakin ɣas Ṛebbi ur d-yeǧǧi ara lewṣaya, lmucerriɛ iqqar-d belli ad tt-neddem am wakken tella, am wakken tella, tewjeb ad awint amur n baba-tsent, walakin a ccix fi ḥudud ttuluth. Ur ttɛeddayen ara un tiers. Un tiers. Ma yella ur tewwiḍ ara un tiers, ur yewwiḍ ara, yeɛni, amur n baba-tsen un tiers, ad t-awint. Ma yella iɛedda i ttelt, dayi, ma yella bɣan lwarata yeṭnin semḥen, Allahumma barik, ma yella ur smiḥen ara, nekni ad tt-neḥbes arma d lḥudud, yeɛni, n ttelt. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Gma-tneɣ Zubir, wagi aseqsi s lmeɛna-ines, yessuqel-iten-in, iḥekku-d ɣef leḥwayeǧ-agi nettaf akka deg ubrid. Tikwal d aportefeuille, tikwal d ɛjin, d duru, tikwal ḥaǧa mecṭuḥ, d ddheb, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n ḥaǧat i yesɛan ssuma, iseqsay. Bac ad yuɣal ayen i yufa akka umdan, bac ad yuɣal d aglas. Acḥal n lweqt i s-ilezmen, yerna ayagi mi d-yenna, aql-aɣ lɣumuḍ, teckaf lḥaǧa deg ubrid, tikwal yiwen yeqqim deg umḍiq yeǧǧu-tt, kada. Acḥal i tcerɛit, acu, meḥsub tilisa i txeddem i temsalt-agi. Ncallah, ad nessegzel yeɛni awal. Ad tt-iǧǧ yiwen lmudda n useggas. Ad iberreḥ fell-as, ad iberreḥ, ad issufeɣ, yeɛni mi yezmer, yeɛni ad issufeɣ lexbar. Ad tt-iǧǧ aseggas, ma ur d-yesteqsa ara ḥedd i yellan yefka-d lewṣayef-is. Yeɛni, Allah ibarek. Lɛadat yeɛni, ma yella iɛedda useggas, ad tuɣal, yeɛni, d lmelk-is, ad ittṣerref zzi-s akken i yebɣa. Walakin hal ya tara, matalan, ufiɣ 20000 deg ubrid, ufiɣ 100000 deg ubrid, ufiɣ, matalan, tamenguct meẓẓiyen, ma yeɛni. Limam Malik yenna-d, lluqaṭa i yellan ad tt-ibeyt yiwen, ad tt-iǧǧ ɣer ɣur-s, yeɛni acḥal lmudda ad tt-iḥbes, i d-neqqar. Lmudda n useggas, tin ara yernun tzad i rubeɛ dinar dahabi. Rubeɛ dinar dahabi, agram u 25. Agram u 25. Agram u rbeɛ n ddheb. Tura, ɛla ḥsab wakken i yeswa, matalan, ad nini tura i lweqt-nneɣ akka, balak ahat lǧwayeh n 700000, 800000, akkaya. Lmuhim, akken i yeswa ugram, yeɛni, n ddheb, ad neḥseb agram u 25, ma yella lqima-ines, lluqaṭa-nni, iɛedda ugram u 25, dayi la nattaṣerref fiha, la nattaṣerref fiha, arma iɛedda useggas, wa din iberreḥ. Ma yella seddaw ugram u 25, d lqima-ines seddaw ugram u 25, dayi ma yella nella, akken nesɛa lextiyar, ma yella muḥtajin, ad tt-neddem. Ma yella mačči muḥtajin, matalan, lafḍal annu ad nṣeddeq, ad tt-nṣeddeq, yeɛni, ɣef bab-is, li ɛumum fuqara lmuslimin. Ma yella nekni deg lfuqara-nni, llan-aɣ nesɛa liḥtiyaj i wannect-nni, ad nezwir deg leɛmurat-nneɣ, akken i s-yenna uṣaḥabi-nni, yefka-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas, aɛerjun n ttmer, yenna-yas, wezzeɛ-it ɣef yinselmen, yenna-yas, ma yella ad t-nefqeɣ ɣef lehl-iw, yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, maɛlic, aya nefq-it, yeɛni, ɣef lehl-ik. Wallahu taɛala aɛlam. Aseqsi d-iteddun, u daymen aseqsi s wazal-is, deg gma-tneɣ Nassim, di Bgayet daymen. Naɛam. Yenna-k, tnufa-d kra akken n ḍḍahira, kra n lfinumen akken i lǧiha-nsen, meɛna, naɛam, i Bgayet, ma mi Tizi Uzzu yella wayagi. Naɛam. Yenna-k, llan leǧwameɛ, la iman-nsen, d wagi iḥellen. D imaynuten. D imaynuten. Axaṭer nekk, i temsalt-agi, tlata leqrun, ma tlata leqrun-nni, ur zmireɣ ad nsemmi yiwen akkenni d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i ɣ-d-yennan akken, mačči n yiḍarren i qqareɣ. Yeɛni, tlata leqrun, beɛd d lxalef. Sɛan abrid-agi, ḍefren abrid-agi, qqaren-ak ḍḍahira, ass n lǧemɛa. D ayen ur iqebbel ara leɛqel, d ayen zemren imeqqranen, zemren ad d-kkren ur ttẓallan ara akk ya. Subḥan Allah. Ad ixeṭṭeb limam, yiwen ad d-ixeṭṭeb. Naɛam. Mbeɛd tekka-d awal tẓallit, ad iqeddem wayeḍ. Balak winna ur yessin ara ad ixeṭṭeb. Bṣaḥ yesɛa ṣṣut lɛali tẓallit, ad twaliḍ ixeṭṭeb-d yiwen, mbeɛd ad twaliḍ iẓul wayeḍ. Naɛam. Yeɛni xeddmen-tt fréquemment. D ayen yettwaxdamen, ur ḥṣiɣ ara imḍebber n lumuṛ n ddin, lwilaya-agi, ha yeḥṣa ayagi iḍerrun akka, ad ɛelmen, ma ur yeḥṣa ara a gma-tneɣ, ilaq ad teḥṣuḍ kan asawal bac ad txedmeḍ, ad txedmeḍ ccɣel-ik. Iban d acu ara txedmeḍ, bien bac iseqsiyen-agi, wagi d lfitna ifettnen lɣaci. Ncallah. Ulac-itt akk deg umezwura-nneɣ. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, d lmuḥal yethbet fell-as annu yexdem lxeṭba, iɛedda yesker matalan mbeɛd Abu Bakr neɣ d Ɛumar neɣ d Ɛali, walaw lfeḍl n widak-agi meqqrit. Lxulafa ṛṛacidin daɣen ikkel. Ɛam ahl Lmadina yeddem Limam Malik, ulac, yeɛni, annu yella yiwen n lqawl annu asmi ara yili ad ixlef. Matalan, yeffeɣ-as lwuḍu. Ixṣer-as lwuḍu. Ixṣer-as lwuḍu, akken ara k-ixṣer lwuḍu, yeɛni, deg tẓallit, a limam, ad tejbdeḍ yiwen zeffir-k, yellan mewtuq fih, tɛelmeḍ s lɛilm-ines, yefqeh, yeɛni, ccuruṭ n ṣṣiḥa n tẓallit, ila axiri, larkan, kullec, ad k-istexlef, ad ikemmel, yeɛni, ṣṣalat-nni. Illa fi hadihi lḥala, min curuṭ ṣiḥḥat ṣalat lǧumuɛa, deg lmedheb n Limam Malik a ccix, yeɛni, lmeɛna-ines, ma yella ur d-tettweffeɣ ara ccerṭ, matalan, lǧumuɛa ad tt-ixdem yiwen berra i lǧameɛ, deg lmedheb-nni ur tettusemma ara d lǧumuɛa. Lǧumuɛa ur wwiṭen ara 12 n medden, lwaḥi d limam wis 13, ur tettuḥsab ara kadalik d lǧumuɛa, wa hakada. Deg ccuruṭ n ṣṣiḥa-agi, annu win ara ixeṭben lxuṭba, d winna ara yeẓẓallen. في بعض المذاهب yella yiwen lqawl, في مذهب الإمام أحمد yenna-ak يجوز, yeɛni. Qawl, qawl, qawl. Meɛna, madhab Imam Aḥmed sin leqwal. Sin leqwal, illa qawl في مذهب الإمام أحمد. Walakin جرت العادة, i wacu yeɛni akka ad nuɣal? Acuɣer yeɛni ara nxalef ayen i nennum fell-as, nekker-d i wakken ad nesker lfitna, wa nexdem, yeɛni, tabeɛɛuct i medden msakit, yeɛni, deg tteṭbiq n ddin-nsen, wa nelthu d temsal-agi, wa nreyyeɛ lɣaci. Acu i ɣ-d-nniɣ yiwen wawal, nestufa. Subḥan Allah. Yeɛni nestufa i ddin, mačči wayen nniḍen. Subḥan Allah. Fa idan ad nɛawed, من شروط صحة صلاة الجمعة, a ccix, deg lmadhab n Limam Malik, annu limam ara ixeṭben d winna ara yeẓẓallen s lɣaci. Ma yella ixdem tamsalt-agi, ṣṣalat-nni tebṭel. Tura bɣan ad ssufɣen, ad s-d-ldin tawwurt deg lmadahib. Ncallah d taẓallit i tt-ibeṭlen, netta ma Ṭabɛan, ncallah, widak yellan deffir-s, ncallah, nutni netta i yubban ddnub-nsen, yeɛni, wa ad nnebbeh, yeɛni, annu lmes'ulin ɣef lmasajid-agi ad rren lbal-nsen i wakken-nni yakk ad nnejmaɛen inselmen, ɛla laqel, yeɛni, deg lumur-agi lɛaḍima, ṣalat lǧumuɛa d lɛid n lmuslimin, ttnejmaɛen xir n lɣaci, ad ten-jemɛen, yeɛni, ɣef yiwen n wawal, d ayen umi neqqar lmerjiɛiyya-nneɣ, lmerjiɛiyya lwaṭaniya. Sswal aneggaru, a Ccix Buɛlam, i 3 dqayeq i d-yeqqimen, gma-tneɣ Ɛli, daymen yessuqel-ten i Bgayet. Yesteqsay tani tamsalt-agi i yettcewwilen lɣaci, deg wass-nni i d-tlul, akken i neqqar, tlul-d yemma-s n ddunit, ttesbiḥ yella, asebbeḥ yella, walḥemdulillah, i Remḍan, i temɛemmrin-nneɣ s usebbeḥ, yal taẓallit, leǧwameɛ-nneɣ, xerṣum lmeɣreb, ayen s lmeɣreb, ṣṣalat ṣṣbeḥ i taddart-nneɣ, daymen ttejmaɛen imɣaren, nettawi ttesbiḥ. Tura nufa-d kan Burebɛa akkenni, xaṭer ttɛelliqen-ten. Ttaɣen-d lmumnin s nniya-nsen. Laǧer n ttwab, ttawin ttɛelliqen. Tisbiḥin. Nufa-d kan Burebɛa, ruḥ ttesbiḥat, ḍegger tawit-id berra, neɣ raǧa xedmen. Nnan axaṭer wayagi ur t-yexdim ara Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d lbidɛa. Ay imɣaren-agi i d-isteqsayen, gma-tneɣ-agi yid-sen, iqqar-ak, dalat tafat. Subḥan Allah. Wayen i d-yettnufan, dalat tafat. Ya subḥan Allah. Lmumnin, iqqar lmumnin, dalat tafat deg wayen i d-yettnufun akka. Subḥan Allah. Tura tamsalt-a, ya ccix, d widak i iḍeyyqen akka, yeɛni ayen iwsiɛen, ضيقوا واسعا. Xaṭer lukan ad neḥcer iman-nneɣ kan deg wayen yexdem ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur yexdim ara, yeɛni, sseǧǧad. Ur iɛelli ara ṭapi deg lmesjed-ines, yeǧǧa-t akken d ablaṭ. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ur iɛelli ara les micros, ur yessuli ara ḥetta d lmaadin, yeɛni, ad ɛlayent. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ur yexdim ara lmayḍa zdaxel lǧameɛ, bayt lxala, ur yerkib ara ṭumubil. Ur yerkib, ila axiri. La, la, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef leḥwayeǧ yellan daxel lɛibada, daxel lmesjed. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ur yeṭṭif ara lxiṭ deg lǧiha ɣer lǧiha i wakken ad iseggem ṣṣef, iqqar-as sewwit kan. Fa ida bih nnulfant-d leḥwayeǧ-agi, i wakken ad nernu ad nseggem lɛibada-nneɣ, ad nɛiwen iman-nneɣ, ad nefk, yeɛni, yiwen n ttawil s wacu ara nsehhel ɣef yiman-nneɣ. Lmukeyyifat zdaxel n lmasajid, ilaq daɣen nḥeṛṛem-iten. Chauffage i wakken lɛibad deg usemmiḍ, matalan, ur ten-ittaɣ ara usemmiḍ kif kif. Fa ida bih tasbiḥt-agi daɣen d lwasila, mačči d lɣaya. Ma yella lɛulama qqaren-d, ma yella tasbiḥt iǧɛel-itt yiwen d rriya, wanect-a ur nkeččem ara ɣer wul n lɛebd. Ur nkeččem ara ɣer nnawaya, nekkni ad neḥkem f ḍḍaher. D netta kan ara yeǧɛel, yeɛni, nniya-s i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, wara yerfden tasbiḥt. Ma yella yeǧɛel-itt d rriya, ad s-nini ur iǧuz ara annect-nni, walakin ma yella yeddem yiwen lḥaǧa s wacu ara d-iɛiwen iman-is, i wakken ad idker Ṛebbi lɛalamin, ṣṣaḥaba ridwanullahi ɛalayhim, Abu Hurayra radiyallahu anhu wa arḍah, kul deffir n tẓallit n ṣṣbeḥ yesɛa taklut akka neɣ taqeffut yeččuren, yeɛni, nnawa, yeɛni, d iẓra, xaṭi, la, d nnawa, nnawa. D iɛeqqayen, am iɛeqqayen n mecmac, matalan, ttmer, neɣ ayrat n ttmer akka. Ad ten-id-itekkes arma d ayen ifuk, ad iɛawed ad ten-yerr ɣer daxel, yettṣebbiḥ Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala li ḍebṭ lɛadad. Ṣṣaḥaba llan d iẓra i d-xeddmen akkagi. Annect-a ur t-iḥerrem ara Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur t-ḥerrmen ara ṣṣaḥaba ridwanullahi ɛalayhim, ur ikcim ara deg ttaɛebbud, ikcem deg lwasail. Am win ara d-iddmen tura nekkni, yeɛni, ḍḍahira akka, semmeḥ-iyi kan ad s-d-kemmleɣ tagi. Anɛam. Lɛibad mazal ttaṭṭafen s ssiwak. Hal ya tara d ssiwak-nni d lmeqsed neɣ d tenḍif lfem i d lmeqsed? Tenḍif d asizdeg n uqemmuc i d lmeqsed. Balak rubbama tura nekki deg lweqt-nneɣ, nekki astaḥib annu yiwen ad t-ixdem s lmeɛjun lwaḥid, lfurcat. Acuɣer? Xaṭer ad ticlil. Wamma ssiwak-nni ad t-yexdem, wa t-irr ɣer lǧib, u yezmer lḥal ad kkren zi-s, ad ikker zi-s lehlak, lmikru. Fa idan Tasbiḥt-agi d lwasila i wacu ara tceddeḍ, yeɛni, ɣef lɣaci, mačči d lmeqsed fi ɛayniha. Ḥetta d lmaṣaḥif ur ten-yexdim ara Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam zdaxel lmesǧid-ines. Ulac-it lmaṣaḥif. Walakin ma netbeɛ akka, ad nḥeṛṛem xir n la. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a ccix, cukran i ṣṣbeḥ ass-agi. D ayen imeɛnen, d ayen ilan lfayda, ncallah lɛamma lɣaci ad tenfeɛ akk wayagi. Qbel ad nsali tadwilt, l'adresse l'email toujours, nesɛa tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil tikkelt nniḍen a ccix, u kenwi aytmaten bqaw ɛla xir. Ssalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh. Wa ɛalaykum ssalam.